kwakiira mwebare kwija kandi twine ushers ushers mugume mwakiire abantu aba mubareete tubaheereze ahokushutama mwakiire abantu abo mubareete tubahe ahokushutama kandi nitushaba ngu omuntu orikubaasa kuba yaashutamire atakatungire kyamishana kabe naninshaba ngu oimuke oyetegwe sayidi egi tukuhe kyamishana. Niinyenda nshabe orikubaasa kuba ashutami kandi atakatungire kyamishana atwikirize aije atunge kyamishana obundi atakaagwa enshazi yaaba naagarukayo. Canon Dinje haza nibakwetaaga aha. Canon Dinje ku oraheze kugaaniira nabo, kugamba nabo, tukwetaaga aha. Ka twakiire mwena, ka twakiire mwena abaizire. Ka twakiire abaire baija buri omwe omu kitiinisa kye. Munyikirize mbatangirire kandi mbebaze. Naanye ninkushaba okyoma okyendezeho. Mwebare munonga. Nitusiima emirimo eriyo neekorwa kandi nitusiima na buri omwe nakukira munonga abaagiire omu ntebe zaanyu kandi tukiri aha shaaha ya kyamushana kandi nitusiima buri omwe owashire omuri ogu mwanya n'okukwata eshaaha n'okuheereza egi eka ekitiinisa. Mwikirize akaanya aka ngyendane n'aba kwaya ahakuba eri izooba church niyo etegyekire nanga ekanisa mbwenu munyikirize tubagarukire. Aba kwaya mwaba muri ready owa piano katugyendane naiwe. Mukama asiimwe ahabwa mwena na munonga abakwata eshaaha n'abatatiina Katerezi kushanga mwahikire aha. Mwebare munonga. Twakiira buri omwe omu kitiinisa kye. Twena twemereire, twena twemereire twatandika. Abakwaya ekyeshongoro mukihuriire. Nikiruga omu ngiri nk'oku yahandiikirwe Yohaana Orikwera, eshuura ya